ketok don nanglitum. Hadak tokte, inglong aso aphansi kerai pupe. Hadak ke, Bera 20 along ke tribal Sixth Schedule area pusi tok. Si inglong aso atumsi, si 26 ta election thurongji pupe don nanglitum. Je clause 8 ateng pen Indian Constitution along bai dak clause sab do. Clause 8 ateng pen A ke, nangli jongsi India citizenship lo pulote. B, nangli jongsi nangli arta 25 lo pulote. C, nangli jongsi voter lo pulote, nangli election ta thurulong lo son lo itu. Ini banyak teman ini aja. Dia tak Article 120 ateng ke, je tribal atumsi, inglong aso atumsi vote cholong doji. Sita kalang don nangli. Sita laso dam phono kethan padu jena. Hadak kopilo ketok. Laso ateng lo. Je Article 120 along, bai dak clause sab si tok lo. Je inglong aso atumsi vote cholong doji Karbi Anglong ke. Sita. Sita pura to. Sita People Act 1950, Section 20 ateng pen, nangli jongsi ningkan 12 dak dolo pulote, nangli hem nangli dak dolo pulote, nangli election, nangli voters lo. Nangli voters lo, voting right dolo, voting right dolo pulote, hala clause 8 ateng pen si lang kodon lo itu. A, B, C. Machine point asam lo, medical department aphan. Share vaccine, vaccine, Laso Ameipi Amri lapen Chinthong, Singki along, lapen ke monsam kipi atheng abang lapulo song throk atum, neli ke ora song atum, central government pen latum lamdon chetoklo, lamdon chetok pen latum central government pen 16 itum aphan kaprek kaprek institution, Central University pen chenglo, West Karbi Anglong railway connectivity pen chenglo, West Karbi Anglong Agriculture College pen chenglo, West Karbi Anglong Forest College pen chenglo, West Karbi Anglong Sugar Mill pen chenglo, West Karbi Anglong Government Degree College pen chenglo, lahai tame ason ason itum aphan hala lamdon long dolo. Lapen East Karbi Anglong tame Veterinary College pen chenglo, Hotel Management Training Institute pen chenglo, lahai hai tame itum laso lamdon long dolo. Lapen ke dak Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong laso kachingthurji aphan special package kuti 10000 atangka, central government lapen state government kuti 500 pangrumsi kuti 1000 atangka itum aphan budget SOPD pen akaprek laso akam abangke atangka abangke itum aphan pipalok lapen Karbi Anglong along tin ako chingthur a constituency tame laso kachingthur aphan sai angdeng kedeng ponji aphansi lake itum aphan nangpon. Non nangtum theklonglo dak Kompanai pen Siloni a-bridge an dak kuti 10 ra achitim 17 kilometers akam klem ponbomlo. Lapen Uguri pen Kompanai atovar heno, laso atovar tame dak netum IRDF pen itum dak antai phan pen itum dak Chief Minister aphan chingvai chingsai pensi laso scheme ta netum aphan approve lo. Prapjin pen lata tender call po, lapen ke dak forest office lahai hinopik, lahai tame forest office boundary wall pen chenglok, staff quarter pen chenglok, office building tame lahai tame Karbi Anglong Autonomous Council pen tender call lo, lahai tame non prapjin pen sai angdeng klem ponpo. Lapen ke dak Amri Chinthong KCS Zoom atum aphan kuti 1000 atangka, kuti 1 atangka, lakh 100, mane kuti 1 atangka pini pangdak ponlo, la prapjin pen dak cheng ponpo. Lapen ke la dak Mai Kramsa arong, pada Umswai, laso heno, laso atovar tame dak pini neli lamchak pilo, lata prapjin pen klem ponpo. Lapen ke Greater Water Supply Scheme, Umswai, kuti 18 atangka central government pen nelitum vanlo, sanction lo, la prapjin pen non tender call lo, prapjin pen kam cheng ponpo.